melaksanakan sembahyang sunat setelah maghrib. Disunnahkan kita sembahyang sunat 2 rakaat setelah maghrib, itu yang disebut dengan ratib maghrib, sunat ratibul maghrib, yaitu yang disebut dengan sunnah ba'diyah maghrib, 2 rakaat. Setelah selesai daripada 2 rakaat, maka kita disunnahkan kembali untuk melaksanakan sembahyang 4 rakaat ataupun 6 rakaat. Di imbah maghrib itu, imbah sembahyang daripada ba'diyah, maka disunatkan kembali kita untuk sembahyang baik 4 rakaat atau 6 rakaat, yang disebut dengan sunat awwabin, di sembahyang awwabin. Yang mengatakan 4 itu dimasukkan dengan 2 rakaat ba'diyah sehingga jumlahnya 6. Yang mengatakan tambah 6 rakaat itu tidak memasukkan sembahyang sunat ba'diyah. Jadi jumlahnya 6, baik itu dihitung ba'diyah maghribnya lalu tinggal menambahkan 4 rakaat, atau lagi menambahkan 6 rakaat tanpa menghitung ba'diyahnya. Itu yang disebut dengan sunnat awwabin, yang disabdakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man shalla ba'dal maghribi 6 raka'atin qabla an yatakallama ghufira lahu dhunubuhu 50 sanatan. Barang siapa yang sembahyang kemudian daripada sembahyang maghrib 6 rakaat dahulu daripada berkata-kata, niscaya diampuni dengan dia dosa-dosanya sekira-kira 50 tahun lamanya. Jadi keutamaan sembahyang sunat awwabin, dilaksanakan 6 rakaat tapi kada bapandir napa-napa, sebelum bapandir napa-napa. Nah, jadi imbah maghrib lalu 6 rakaat. Makanya tadi ulama berbeda pendapat, Rasulullah mengatakan 6 ini apakah termasuk ba'diyahnya atau kada. Nah, sehingga yang mengatakan termasuk ba'diyah berarti tambah 4 lagi. Yang kada memasukkan ba'diyah berarti ba'asing 6 rakaat. Dosanya diampuni nang kaya 50 tahun. Nah, tinggal kita aja lagi suah kada kamanggawi nang ini. Itu aja. Ilmunya sudah tahu, keutamaan dan kelebihannya sudah tahu. Tinggal kitanya aja lagi kawakah kada kama-amalakan. Mun kada kawa setiap malam, paling kada sebulan sekali kah? Mun kada kawa juga sebulan sekali, seminggu sekali kah? Alahan lagi ya sih dia. Yang penting kita suah menggawi nang ini nah. Karena ilmunya kita sudah ada, ilmunya kita sudah tahu. Mun kita kada menggawi nang ini, berarti ilmu itu kada bermanfaat. Sudah tahu ilmunya, ini kelebihannya, tapi kita kada hendak menggawi. Nah, maka itu naranya ilmu kada bermanfaat. Jadi kalau kita hendak menjadikan ilmu tersebut bermanfaat, sakada-kadanya kita menggawi pernah sekali seumur hidup, agar terlepas daripada ilmu nan kada bermanfaat. Maka fa'alimun bi'ilmihi lam ya'malan mu'addabun min qabli ubadil wazan. Ujar Ibnu Ruslan itu di dalam kitab Zubatnya, fa'alimun bi'ilmihi lam ya'malan, maka orang yang mengetahui dengan ilmunya lalu dia tidak mengamalkannya, mu'addabun min qabli ubadil wazan, maka dia akan diazab oleh Allah terdahulu daripada para penyembah berhala. Nah, ini hati-hatinya kita.
Untuk ilmu ini kelebihannya banyak, tapi ancamannya juga banyak juga. Bilanya ilmu kada diamalkan, nah maka orang tersebut diadab terlebih dahulu daripada para penyembah berhala. Kayak apa sekira menghindari daripada ilmu itu kada bermanfaat, maka sakada-kadanya kita mengetahui lalu kita menggawi walaupun hanya sekali seumur hidup. Itu agar menghindari daripada ilmu yang kada bermanfaat. Jadi gawi mun kawa setiap malam syukur, amun kada kawa seminggu sekali, amun kada kawa juga sebulan sekali, mun kada kawa juga setahun sekali, mun kada kawa juga sekali seumur hidup. Jangan sampai tahu tapi kada pernah menggawi. Karena bisa-bisa di akhirat itu menyesal. Maka aku tahu semalam kelebihannya nangka itu, kenapa jadi aku kada menggawi? Nah lalu menyesal di situ karena kada ada artinya lagi. Misalnya tahu ya orang sugih ini besaruan, maka karena pacang berbagi zakat lah, berbagi duit. Tahu aja pacang berbagi duit, tapi indah saruan. Pas orang kiting-kitingan membawa duit hanya menyasar kenapa aku kada tulak tadi. Tuh kayak itu karena gambarannya di negeri akhirat. Tuh nah ilmunya sudah tahu, nah ini dihapus dosa 50 tahun. Lalu kada menggawi di akhirat karena orang papadanya diampuni dosa, lalu dimasukkan ke dalam surga. Seorang banyak berisi dosa tapi kada dihapuskan, hanya menyasar tuh kenapa aku semalam kada menggawi di dunia. Nah kayak itulah gambarannya. Sehingga ilmu itu menjadi bermanfaat di saat kita bisa menggawi ilmu tersebut, mengamalkan ilmu tersebut. Di imbah maghrib mun kawa tambahi lagi 4, mun kawa lagi tuh tambahi lagi 2, ambil biar aja maghrib itu bahasing, pak dia maghrib itu bahasing, nang ini dinamakan sunnatul awwabin. Tapi jarang pang tak amalkan nang ini. Kenapa? Karena tuh rahatan nyamannya kita makan lagi bah maghrib nih tak. Imbah maghrib tuh kenapa? Jadi siapa karena memulai pada huruf makan minta, ya kan? Padahal kalau ulama-ulama dahulu maghrib itu mereka anggap waktu yang sangat mulia, sehingga mereka kada mau begawi apa-apa kecuali karena hanya imbah isya. Maghrib itu digunakan untuk beribadah saja. Nah ini anam ini nang nyaman minta, ya kan? Makannya tuh imbah, maka tuh imbah isya atau sebelum maghrib itu nang nyaman tak ya? Jadi jangan pas rahatan imbah maghrib, nah itu rahatan makanan. Ini kebiasaan kita nanti ini ya kan? Kebiasaan kita imbah maghrib makan. Lalu kayak apa? Imbah makan kakanyangan kada dapat lagi pang nak anam ni tegawi. Lawan pulang tuh belum makan tuh. Lah apa kita imbai lawan keluarga kada mungkin pak ada sing suaraan tuh pasti kena ada bapandir nang apa kan. Misalnya gamannya kakak masinan banyak, nah udah masin pada banyak ini kenapa nih 2 kali mau ya nih, nah bapandir sudah tuh kada kawal lagi sembahyang awabin tadi tuh syaratnya sebelum berpandir, sebelum berkata-kata. Kayak ulangnya alhamdulillah aja pak tuh kada bisa makan malam loh. Kita nyaman sedikit, ya kan? Kada bisa makan malam. Pakai nasi sini pintar sih itu sama jadi sini aku harus makan malam juga makan nasi aja deh. Nah tapi intinya kita tuh sudah tahu ini kelebihannya, nah kayak ini gawiannya, maka tinggal
kita bisakah kada lagi menggawinya. Itu ya lagi 6 rakaat paling kan. Nah jadi nang nyaman tadi itu sebelum maghrib makanan atau bertasdilah karena imbah isya hanya makanan. Imbah maghrib makan tuh nyaman ya katakan belum kuningan lagi mau imbah isya tuh karena katakannya kuningan sudah atas rapian aja kayak apa ngaturnya tuh ya kan. Jadi yang penting kawa menggawi 6 rakaatnya. Nah lalu sebelum melaksanakan itu maka diperintahkan kita untuk membaca doa dahulu. Apa doanya? Marhaban bi malaikatil laili, selamat datang wahai malaikat yang bertugas pada malam hari. Nah kita malaikat ini nang bertugas itu ada waktu siang, nang menjaga itu ada waktu malam, yang disebut dengan malaikat hafadzah. Malaikat yang menjaga waktu siang, malaikat yang menjaga waktu malam. Nah jadi pergantiannya itu pas imbah maghrib. Imbah maghrib nang jaga siang naik, nang jaga malam turun. Kaina pulang imbah subuh pergantiannya nang jaga malam naik, nang jaga siang turun. Nah waktu pergantian itu barang kita disaksikan oleh malaikat siang, disaksikan oleh malaikat malam. Jadi pertukaran tuh sip gantian ya, malam nang jaga turun, nang siang naik maghrib itu. Nah maka kita di situ hendaknya beribadah. Lalu nang siang tadi inya naik melihat meninggalkan kita dalam keadaan beribadah. Lalu karena subuh kita beribadah pulang, duduk beribadah. Lalu inya turun kayaknya terpulang berjaga siang, kita subuh beribadah pulang. Nah lalu inya turun mendapati kita dalam beribadah. Naik inya mendapati kita dalam beribadah, turun kita mendapati kita dalam beribadah juga. Itu waktu imbah maghrib lawan imbah subuh tadi itu gunakan untuk beribadah. Amun digunakan untuk makan ya pas malaikat malam turun, malaikat siang naik, kita makan. Nah udah malaikat siang makan langsung utuh nenek naik ya. Subuh karena pulang kita makan, pulang sarapan, turun pulang malaikat udah makan aja kagawian di jam ini. Udah kan? Si malaikat nang malam ini kan naik, dah apa tuh turun katanya. Malaikat malam ini kan malaikat malam, berarti itu kan nang malaikat siang naik. Nah, berarti imbah maghrib itu kita bila beribadah naiknya berarti meninggalkan kita dalam keadaan beribadah. Oh beribadah Pak hamba nenek. Lalu kayaknya subuhnya turun pulang baik pas waktu turun itu dilihatnya pulang kita dalam keadaan beribadah. Nah sehingga kita ini dianggap oleh malaikat beribadah setiap saat. Karena waktu naiknya kita beribadah, waktu turun pun kita beribadah. Nah jangan sampai tadi waktu naiknya kita makan, waktu turun kalau makan pulang kita. Lalu dianggapnya makan aja gawian soto dirinya, tapi dah juga ibadahnya. Nah jadi doanya marhaban bi malaikatil laili, selamat datang wahai malaikat yang jaga malam. Marhaban bil malakainil karimainil katibaini, selamat datang dengan dua malaikat yang mulia yang tukang catat. Artinya di situ menyambut juga tuh walaupun ini kada berganti. Mengucapkan selamat datang itu artinya walaupun ini kada berganti, tapi kita menyapa lawan dua malaikat nang tukang catat. Siapa tuh? Nang tukang catat malaikat rakib dan atid. Nah itu kan mencatatnya kada apa tuh kada berganti-ganti. Nang tatap kedua ini malaikatnya. Itu pun kita sapa juga
Marhaban bil malakainil karimaini al-katibaini, selamat datang dua orang malaikat yang duanya mulia, yang keduanya tukang catat. Uktuba fi sahifati anni asyhadu an la ilaha illallah. Nah, lalu kita seakan-akan berpandir tuh lawan siapa? Lawan dua malaikat yang tukang catat tadi, malaikat raqib dan atid tersebut tuh. Nah, paujar kita, uktuba, catatlah kalian berdua fi sahifati, dalam lembaran catatanku, anni asyhadu an la ilaha illallah, bahwa aku menyaksikan tiada Tuhan selain Allah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, dan aku menyaksikan bahwa Nabi Muhammad adalah hamba dan rasulnya. Lalu pulang wa asyhadu annal jannata haq, catat pulang di dalam catatan amalku itu bahwa aku menyaksikan bahwa surga itu benar adanya, wan nar haq, dan neraka itu benar adanya, wal haudha haq, dan wal haudha, dan telaga Kausar itu hak, wasyafa'ata hak, dan pertolongan syafaat itu benar adanya, wasirata hak, dan jembatan itu benar adanya, wal mizana hak, dan timbangan itu benar adanya. Nah, itu penyaksian itu minta dicatat oleh malaikat raqib dan atid tersebut. Wa asyhadu, dan aku juga bersaksi, anna sa'ata haq, bahwa hari kiamat itu benar adanya, atiyatul la raiba fiha, akan datang, tidak ada keraguan padanya. Wa anallaha yab'atsu man fil qubur, dan sesungguhnya Allah akan membangkitkan orang-orang yang ada di dalam kubur. Allahumma inni audi'uka hadhihi syahadata liyaumi hajati ilaiha. Ya Allah, aku meminta kepada Engkau, aku menitipkan kepada Engkau penyaksian ini pada hari aku berhajat kepadanya. Ya Allah, ulun menitipkan penyaksian ini pada hari ulun kena berhajat kepadanya. Kabila berhajatnya, yaitu waktu kita masuk dalam kubur, atau nanti pada hari kiamat. Nah, maka di situ kita berhajat, minta karena penyaksian tersebut. Allahumma tub biha wazri, ya Allah hapuskanlah dengannya, dengan penyaksian tersebut, wizri, dosa-dosaku, waghfir biha dambi, dan ampunilah dengan penyaksian tersebut dosa-dosaku, wathaqil biha mizani, dan beratkanlah dengan penyaksian tersebut, dengan syahadah tersebut, mizani, yaitu timbanganku, wa aujib biha amani, dan wajibkan dengan penyaksian tersebut keamananku, wa tajawaz anni, dan ampunilah aku, ya arhamar rahimin, wahai orang yang maha paling kasih di antara orang-orang yang kasih. Nah, jadi itu doa sebelum kita hendak melaksanakan sembahyang sunnat awwabin. Setelah itu, maka sembahyang engkau 2 rakaat dengan niat hifdzul iman serta awwabin. Nah, jadi kayak apa susallinya, kayak apa tata caranya? Yaitu yang pertama, 2 rakaat itu dengan niat hifdzul iman, yaitu memelihara keimanan, dan awwabin, sembahyang awwabin tadi. Demikian takbirnya. Nah, kayak apa takbirnya usallinya? Usalli rak'ataini salata hifdzil imani ma'al awwabina sunnatan lillahi ta'ala, lalu Allahu akbar. Usalli sunnata hifdzil imani ma'al awwabina rak'ataini lillahi ta'ala, Allahu akbar. Artinya sahajaku sembahyang sunat 2 rakaat karena memeliharakan iman, serta sembahyang awwabin karena Allah Ta'ala. Nah, ini suah kadanya tergantung kitanya aja lagi. Namun kita sudah tahu, tinggal kita mengamalkannya. Paling kada dosa sekali seumur hidup barang kita kawak mengamalkan itu, mengkawal lagi ya setarus-tarusnya, sebanyak-banyaknya, serancak-rancaknya, namun kawal. Usalli sunnata hifdzil imani ma'al awwabina. Pada hafal, cari catatannya, cari bukunya, ya kan?
usalli sunnata hibdil imani rakaataini, usalli sunnata hibdil imani ma'al awwabina, sunnat rakaataini sunnatan lillahi ta'ala, sahaja aku sembahyang menjaga iman serta sunat awwabin 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Dan engkau baca pada tiap-tiap rakaat kemudian daripada Fatihah, yaitu qul huwallahu ahad 6 kali. Nah, qul huwallahnya 6 kali. Dan qul a'udzu birabbil falaq sekali, dan qul a'udzu birabbin nas sekali. Di ayat pertama surah yang pertama dibaca qul huwallahu 6, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas sekali. Dan engkau baca pada tiap dan sekadang kemudian daripada salam baca oleh Allahumma saddidni bil iman wa fatu alayya bi hayati wa inda wafati wa ba'da mamati. Nah, jadi berarti itu rakaat pertama sama rakaat kedua sama kada belain. Artinya rakaat pertama qul huwallahnya 6 kali, rakaat kedua sama qul huwallahu 6 kali, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas sekali-sekali, baik rakaat pertama atau rakaat yang kedua. Allahumma saddidni bil iman, ya Allah kuatkan aku dengan keimanan, wahfadhu alayya fi hayati, dan jagalah atasku pada kehidupanku, wa inda wafati, dan jaga ketika wafatku, wa ba'da mamati, dan jaga ketika setelah wafatku. Nah, itu kan tadi sholatnya hifdzul iman. Allahumma saddidni bil iman wahfadhu alayya fi hayati wa ba'da wa inda wafati wa ba'da mamati. Ya Allah, jagakan iman ulun ini pada hidup ulun, pada waktu ulun meninggal, dan pada waktu setelah ulun meninggal. Nah, itu doanya. Mungkin kita bisa berdoa pakai bahasa Arab, pakai bahasa Indonesia. Ya Allah, kuatkan iman ulun, jagakan iman ulun, ya Allah. Nah, waktu ulun hidup, waktu ulun meninggal, dan waktu ulun sesudah meninggal. Atau doa yang ada di mana tuh? Yang di dalam Dalailul Khairat tuh. Betul, Allahumma kama mananta alaina bil iman fazidna minhu wa kama mananta alaina bil iman fazidna minhu wa kama mananta alaina bil afiyah fazidna minha. Ya Allah, sebagaimana Engkau tambahkan Islam ulun, sebagaimana Engkau beri nikmat ulun Islam, maka tambahkan keislaman ulun. Sebagaimana Engkau berikan nikmat ulun iman, tambahkan keimanan ulun. Sebagaimana Engkau berikan nikmat keapiatan, tambahkan keapiatan ulun. Maka salah aja tuh. Ya, teruskan setelah itu maka engkau sembahyang pula 2 rakaat dengan niat awwabin 2. Nah, jadi yang kedua ini hanya khusus niatnya awwabin. Jadi kada bergabung lawan lain tuh. Demikian takbirnya, usalli rakaataini salatal awwabina sunnatan lillahi ta'ala, Allahu akbar. Atau usalli sunnatal awwabina rakaataini lillahi ta'ala. Salah aja dah. Allah apa usalli rakaataini salatal awwabin sunnatan lillahi ta'ala. Atau biasanya usalli sunnatal awwabina rakaataini lillahi ta'ala. Asarah yang penting di situ kita mengatakan sahajaku sembahyang sunnat awwabin 2 rakaat karena Allah Ta'ala, atau sahajaku sembahyang sunnat awwabin 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Allah Akbar. Nah, jadi yang kedua ini cukup hanya satu niat, yaitu niatnya awwabin aja. Teruskan dan baca oleh pada tiap-tiap rakaat kemudian daripada Fatihah barang yang engkau kehendaki. Nah, jadi tasarah aja dengan ini. Kalau tadi kan baca qul huwallahu 6, qul ya apa tuh qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas sekali-sekali nang 2 rakaat pertama tadi. Adapun nang 2 rakaat khusus awwabin ini tasarah aja nang apa ke ayatnya. Jadi badan baca olehmu pada tiap-tiap rakaat kemudian daripada Fatihah barang yang engkau kehendaki. Setelah itu maka sembahyang pula engkau 2 rakaat dengan niat sunnat sembahyang awwabin serta istikharah. Jadi pulang imbah nang kedua naik nang ketiga. Nah, nang ketiga ini sembahyang sunnatnya selain awwabin yaitu digabung dengan sembahyang istikharah.
Niatnya usolli rakaataini salatul awwabin ma'al istikharati sunnatan lillahi ta'ala Allahu akbar. Artinya sahanya aku sembahyang 2 rakaat sunat awabin serta istikharah karena Allah Ta'ala. Yang pertama hibdul iman berserta awabin. Hibdul imannya pada hulu hanya awabin. Imbatu rakaat yang kedua hanya khusus sunat awabin. Imbatu rakaat bukan rakaat, imbatu pulang nangka 3, artinya rakaat nangka 6, kelima dan keenam, rakaat kelima dan keenam, yaitu dengan sunat awabin terlebih dahulu hanya diganding dengan istikharah. Dan baca olehmu pada rakaat yang pertama kemudian daripada Fatihah qul ya ayyuhal kafirun, dan pada rakaat yang kedua kemudian daripada Fatihah qul huwallahu ahad. Atau engkau baca pada rakaat yang pertama kemudian daripada Fatihah, nah ini khusus ayatnya, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyaratu subhanallahi wa ta'ala amma yusyrikun wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun wa huwallahu la ilaha illa hu lahul hamdu bil ula wal akhirati wa lahul hukmu wa ilaihi turja'un. Nah, kita kada hafal apa Qur'annya ya Pak, tapi nang nyaman tadi kita ambil baca qul huwallah, qul ya lawan qul huwallah. Jadi yang rakaat pertama kalau hendak ayatnya baca gitu, dan engkau baca pada rakaat yang kedua kemudian daripada Fatihah wa ma kana lil mu'minin wa la mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa may ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina wa id taqulu lil ladzina an'ama Allahu 'alaihim wa an'amta 'alaihim amsik 'alaika zawjaka wattaqillaha wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi تخشى الناس والله أحق أن تخشى فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله بالذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. Nah, itu kita hafal, pada hafal tadi ya pilihannya kuliah dan qulhuwallah. Dan jika engkau baca pada rakaat yang pertama kemudian daripada Fatihah kuliah ayyuhal kafirun serta segala ayat yang pertama wa rabbuka yakhluqu, itu lebih baik lagi. Jadi imbah kuliah ayyuhal kafirun lalu wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, nang serakat nang digabung itu antara kuliah lawan wa rabbuka yakhluqu ma yasha hingga akhirnya. Dan pada rakaat yang kedua kemudian daripada Fatihah qul huwallahu ahad serta segala ayat yang kedua itu yaitu wa ma kana lil mu'minin hingga akhirnya, niscaya terlebih sempurna. Jadi nang ketiga ini bangkit nang kelima rakaat kelima ke-6. Nah, itu pilihan pertamanya kuliah dan qul huwallah. Imbah tu pulang amun handak dua selain kuliah qul huwallah yaitu wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, atau yang kedua yaitu wa ma kana lil mu'minin wa la mu'minatin idza qadallahu amran wa idza qadallahu rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, atau digabungkan kedua-duanya yaitu qul ya ayyuhal kafirun lawan wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Nah, kedua qul huwallahu ahad, setelahnya wa ma kana lil mu'minin dan seterusnya. Nah, itu tergantung kitanya aja. Ini mau bujur-bujur kita mengamalkan ini, insyaallah sampai ke isya kita ada kerasaan ini. Ya kan? Pas sampai isya nih, pun kita mau bujur-bujur mengamalkan ini, insyaallah sampai isya. Yang pertama sembahyang 2 rakaat hibdul iman lawan sunat awabin. Nang dibaca qul huwallahu ahad sebanyak 6 kali, qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas sekali.
Betul rakaat nang kedua kayak itu pulang. Nah rakaat nang ketiga keempat pulang tuh, yaitu hanya khusus sunnat awabin. Usalli sunnatal awabin raka'ataini lillahi ta'ala. Nah khusus sunnat awabin aja, dan ayatnya ataupun surahnya tasarah kita aja, nama kita mampu, nama kita hafal. Wadduha, alam nasrah, dan lain-lainnya. Nah ketiga ulang tahun sembahyangnya sunnat awabin disertai dengan istikharah. Usalli sunnatal awabina ma'al istikharati raka'ataini lillahi ta'ala. Nah lalu ayatnya kuliah qul huwallah, atau tadi wa ma rabbuka yakhluqu ma yasha, atau lagi satunya tadi wala mu'min wala mu'minatin idza qadallahu amran, sampai yang akhirnya atau tasarah aja, atau digabungkan antara kuliah lawan rakaat pertama lawan ayat yang pertama tadi, rakaat yang kedua kulullah lawan ayat yang kedua tadi. Tuh kita bujur mau melakukannya tuh, insya Allah maghrib itu sampai ke isya tuntung, apalagi sambil santai menunggu isya tuh. Ya kan? Nah, jadi banyak kita nih lepasnya tuh. Ini pahala kayak ini, ya kan? Keuntungan kayak ini banyak banget lapasnya orang kita. Mungkin kita kadang mau menggawi kayak itu. Jadi masing-masingnya lagi kita tuh menghendak untung kita juga, menghendak kita merasa rugi kita juga kayaknya. Jadi yang penting kita sudah mendengar, sudah tahu ilmunya, nah tinggal kita tekankan dalam hati, aku wajib menggawi ini. Nah diwajibkan dengan kita seorang lah, sehingga kesibukan apa aja aku tetap menggawi ini. Nah lalu di situ ada kemauan kita untuk menggawi. Di situ kada ada niat apa-apa, kada ada penekanan dalam diri kita, lalu semaunya aja. Sudah semaunya, iya tuh kayaknya kulir melakukan itu. Kenapa? Karena ada penekanan di dalam diri kita. Ini mau masing-masing mengamalkan ini. Maghrib itu masih banyak lagi orangnya kalau publikan di mana? Kada publikan di masjid, ya kan? Ini nampak masjid di maghrib itu kosong keadaan orangnya, ya kan? Karena isyaknya nang bulik itu kada banyak lagi, bisa separuh itu hilangnya. Oh, maghrib misalnya 3 shot, ya kan? Isyanya kayaknya paling bisa sasap aja lagi kan? Atau sasap setengah aja lagi, setengahnya hilangan. Kemana hilangannya? Ya tadi pulih ke rumah, lalu macam-macam yang digawi pas isya, nah lalu kada awal lagi pulih ke masjid itu. Orang bahari, apalagi tuh buah-buahan paninian bahari itu sajadah tuh nah, atau pasahapan tuh kita kada berikan lagi di situ banyak sudah. Jadi kita datang kadang bawa apa-apa lagi ke masjid itu, bawa awaknya lagi. Kenapa? Karena mukana lawang sajadah sudah di masjid. Karena isya belum maghrib lagi datang sudah. Isya kayaknya hanya pulih. Mungkin kita maghribnya aja masbuk sudah, ya kan? Karena isyanya hilang, kada ada kemana kan? Nah ini pangalihnya. Nah jadi gunakan antara maghrib isya itu adalah sesuatu waktu nang istijabah, sesuatu waktu nang mulia, sesuatu waktu nang terhormat. Maka jangan sampai kita gunakan dalam kesia-siaan. Bangun kai-kai bahari, orang bahari itu, ya kan? Nyatil TV yang ada boleh imah maghrib itu, ada boleh ngakai nyatil TV. Habis isya aja kan nyatilnya. Wayah ini acara-acara imbah maghrib nang itu nang rame. Apalagi acara-acara kekanakan dah. Untuk imbah maghrib sebelum maghrib imbah maghrib itu nang ramenya. Hanya tahu juga. Sekira apa toh? Sekira mereka menjauhkan daripada masjid. Sekira generasi kita ini tidak mengenal lagi tentang kebaikan-kebaikan yang ada di antara waktu antara maghrib dan isya tersebut, sehingga dianggapnya kayak biasa aja.
mun bahari malam Jumat tuh rasa karasaan malam Jumat. Mun malam kayak kita wayah ini malam Jumat rasa biasa aja lagi, rasa ada karamatnya lagi malam Jumat itu. Nah, malam Jumat itu khusus nang seminggu sekali itu rasa karasaan Jumat malam Jumat itu. Kenapa? Karena sebelah rumah ada baca Yasin, ada baca Waqiah, ada baca Quran, ada baca surah Al-Kahfi, ada baca surah Ad-Dukhan dan lain sebagainya. Rasa meriah, rasa berbeda pada malam-malam yang lain. Tapi kita wayah ini ya Allah, kada ada bedanya lagi. Bahkan tuh malam Jumat itu sakira dihapus daripada generasi kita, kada lagi menganggap malam Jumat itu malam nang karamat, malam nang bagus. Bahkan malam Jumat itu dianggap seperti mana malam nang angker. Film-film nang angker itu diputarnya malam Jumat. Itu kan sakira apa nenek? Nah inilah memerangi generasi kita. Sakira kinya tuh kadang menganggap bahwa malam Jumat tuh malam mulia lagi, bahkan dianggapnya malam Jumat tuh malam nang angkar. Apalagi tuh malam Jumat Kliwon. Nah itu kan. Nah jadi tuh dianggapnya sudah kada lagi karamat, kada lagi menjadi malam nang mulia. Kayak itu juga imbah maghrib itu wayah ini sudah kada dianggap lagi waktu nang sangat berharga. Hilang tradisi orang-orang bahari yang menganggap waktu ibadah maghrib itu adalah waktu untuk beribadah aja, untuk baca Quran aja, untuk mempelajari ilmu aja. Itu hampir hilang lawan kita. Ya nak ada tuh pasar ibadah maghrib nang rami wayah ini. Ya udah. Nang rami pasar. Padahal tuh waktu untuk ibadah yang paling mulia tadi di saat pertukaran antara malaikat siang lawan malaikat malam. Nah jadi kada kawa kita mengamalkan sebatas tarusan paling kada ya kita amalkan sekali seumur hidup barang paling kadanya